Kumenya kuna muimanira kwe county ya Kisii Doris Aburi niko agendereria hamwe rubiri oye omanyekane buna Donya Charity Donation asensemeria kelina egotoka ase ward ya Riana ase constituency ya Bonchari chingaki agendera kurwa bokonyi gochi ase batari kwenyara ase binyoro chingaki ariko bwatoka chigali chamaguru gochi ase bwatoka bare masensemeyo ni Donya Aburi abaiburi kwaneke buna tibari kobisa abana bari bwatoka bare ma elyo kurwa libaga elyo kogendera konyoro bokonyi kurwa ase serikali igwate biringe ganga ya nene no kwaneke buna bokonyi bwaye bwagendereire agokonya abana baria batari kwenyara ase binyoro nabo yokuru kuregetindi gochi ase abaiburi bari bakubisa abana bunani go barache gosoerwa ne serikali na kumukuru gatambe getindi onyete bari gichikorigereria abana bwa senchira yo wekerano kurwa sorobotiuru Mama county ngotarande Kisii county ngima abantu mbale mpaka bonige baratebe mbanya gotorora ebale very correct aseki e county gerenene mpaka onchokana ne the 45 wards ogo chaka step by step bearing the fact nero naki mpaka kero montateme anyore services onye tichira wikira ochiwe ekiagara nonye national government ndire moko ngabare trichineti mwakumi did people get this nets lakini at the end of the day ebintu mbekerete bake bono gaiga etwacha gotebia abaiboliga onye kobato mwana bwato bolema ofisi ya woman repugali bosongo na chinsemo chatabaka genda inumutige information tebo mwana oyo igategete tricycle omwana oyo igategete crutches omwana oyo gategete wheelchair nyasaye buna gotwanchera rere toko partner na friends aya nanga funero roro twaligereri mpaka chi school fees ngwakanera tora abana bali either bari disabled osaba iboli babo babwato bolema bone injiri nereye ekero mwegure ko rugaiga imoga nyanga kana ende nchentalere maybe ensemo ye nikagara to komanya gose time kana lao kia to alawire we are here at Riana Kerina sorry come register bana babaito at least toteme gokonya where we can ulemavu sio siri. Kwa hivyo kwanza tunataka tuambie wananchi kama unaye mtu ambaye ako na hii disability tuache stigma, watu wajitokeze, kwa sababu wakati ushajua ile upungufu wako kidogo ndipo sasa watu wanaweza kusaidia. Ukificha itakuwa vigumu zaidi kwa hata kupata usaidizi. Kwa hivyo tunawasihi na tunawaomba kwamba mjitokeze kwa wingi ili tuweze kutokeza pia sisi kwa wingi tuweze kuwasaidia. Mama county ngambi ya mono na bale bonsi banchirwo gokoja kokonya abantu baitu ba those who live with disability. Nchebune patron ya people living with disability in Bonchari. I want to take this opportunity Mama county ngwakire ngambi ya mono asu kurengere Bonchari litangani. So we support you in what you're doing. Mande buna Mama county ateba akia baibuli mwensi balimo bwata abana babwato bolema akibasoki timwe batiga nyumba basoke banyore services chibwenerete nalina barabuba baranyore ko menyabuya nabantu bande moy guno umusikarwa sateba abantu baitu bari bamenyete no obolema otari bolema igo bare enabled differently so tosoki abana bonsi pikuru nyumba bachiche banyoro obokonyi bache skuru bamenye buna abandi ndiyamo igontete goteba iga obolema ibogo chanchiri ndiyonse nabo gutara ne pikipiki insaiga onyore kwa kodeki kwa turunganije kwa bunekiro sinoko boko igo egento mungina Mama county ago koraboniga I support and nigente kirekia nabantu baitu bonse na chito muchigete bo machoge ngachigotariro musani nganyora babisete omwana maega asibisumu bamusiekerete ngatacha korra bageni barule Nairobi. So again tekiganguna sana. I think Mama we support you in what you do na mugambi kushimwa rwasa na ende badeni tutora sobamo mangana yo mono bwanchani no marembo ino rubika tutagete na Kisii county na nche na Baba county tukyo kandara lino bamo obutu akwana no bwanchani no marembo yokoreke ogendere so asa bali babwata abane birema nche nabongo tebana kitubasa gusoka bolema mbubwati busoka tubasa gusoka kobiso umwana nyomba ngatomoreta ose achiko ba registered in that office so na right na kubaganya. Thank you.